mincha namaganio yaba Kenya anne kerobo gima bogendete gokonga inaye kerengeli kyongeri kyotwana nurojena serikali nigo yatumegete chibesi nyinge a 6 kigoro aseta kiri kubeke mirobiriende era konyo mo Kenya korongana na civil services iba section yabo nigo badena yaya serikali nja tumegete chibesi nyinge wakanda aba wasiri chindege jigali tanga abantu bane mbakorete amanganayo korengana nayo majumuri bane tukubortina ine ayorojena serikali nigo yatumegete chibese igoribese yasareti asobosube kibwemete aburi tukurigoro tutomere uchumbe yao ase namba ya 0792192834 asimambia bono tutena aye uroche serikali nigo yasareti jibese a6 yakora tegoro yogo simekemete ase chinsemo imeyense ito ya Kenya uchumbe yao nyetome kwetra sinambe ina kubo na gotebiri ase screen gora bogo choshota nere botambole nderabe ito kwene kune binte byonsi bikiranire asimambi yaboni igo kabaime yomurobelyo otosuka ekegere Ndizi TV bansomo gusi emirimo yeito nemekeigo ere tato yoka mambo ni matatu tali aliyo muraibwenze konende mambo ya aito na tato into ko entertain to educate na ko inform ebyoka na bitobwate asumuruberi bwensagia na ntwa make sure na twarosire litukuriao likiranire ebuya no kwaboka ko bwate birukuyo no kwaboka ko gore bobe etoko make sure na twarisonire na twarosire lyabwene rigocha sore asemambi yaboniga igo mwanchumuri ya karibu kegima ase Ensakia ase bono obwenete kwenyorera amangana ansipi ari akorekana asoro ngoro Africa na boiga sense engima amashabike ito tokotenga karibu kegima ase moroberio tonyale gosanga amange ase otomanyanga wasoira ase moroberio kegima esto ase namba 0792192834 onyale gotuma SMS yao as wetra namba yo nya otomanyanga no tore ase moroberio pamoja na boigona bawoso ibabiri batatu asomorobiri elunyale gosanga na barabu gostunya tusange ase obwamo na boiga sense media ya Facebook tunyamna Ndizi TV News Digital tunyale gosanga senchirere yamo na boigo na bogo so ibabiri batatu asomorobiri mbale okuganeria amayanto metenga barokwa abaikirasi 12 mbagendrete amatemo abo ndochenga na serikali ganate gotingia ensemo yoborendi alipona kinga amatema yo tari gotururani wanchirende yonsi boigo ebitango biri byabekirwe ose byabeketwe kwana kinga amatema itari gotarase ensemo yemitandao tabonigo byakiranire kolengana serikali wetrase omorikyo monase ekyombeke ose ensemo yo aba waziri bechisemi nigawateba bele kisemenga otenga era ensemo ya nekiringa amatema byagatarira asensemo yemitandao aliko geranonya na abana usaba yalimu obanyara go panic ebana bono omumetande ibono yatene niwe gwikira boniga asitwaroche iki ya etanigo abadmin asechi chinsemo cha emitandao babete bakopiko byara egento keire gosekia kyaniri egotara kwa matemo ayo asense medio mutandao igatetenga okorane naro abantu babwate nalisakaria igoruga amachitdaika 10 abantu bakire osaba alimu bakire achibicha na oswa gutuma ase emitandao weta nigento abeteka kogikiria naboniga abugora tetenga bono gikiranire ose nigo bono baene kiringa kyanire asense meyo yechisemi kwene kinga amatemayo abeireka kogendera sencherere engia kumwanchumule tumanyanga no trasumwa obubwamo gwetera sense meyo emitandao naboigo ka asense meri ya YouTube naboigo konye konomo nikotenga karibu kigema igwenka nabogo subscribe o share naboigo naboko weka agali ekengerekeri okukibata linde chinga kichonsi kwa manyigonga Ndizi TV meroberigete yachakirana na Ensakia kimambia nabole borale nabe ukubugere kengerekeri koko manyenga Ensakia yachakire eryonyale kumanywa amange igone chinga kichindu mwanchu muriere totenga karibu kigema to basa komocha ekyagira mange twaroche account ya Kisii tetikere timaiganto wache goje skuru riyo borosi iranda abagambi mbegetase skuru eri bagasimeka emete eriwe yamo enchera yamo yokora kinga nombara buba yasokirie nako bwatisia serikali ndorochenga abantu bonse asensitive ya Kenya mbabole tigwe otema gosira emete yeiga emete esimekwerinde bochimotwe toche wekonya asensemo yokorenda lire ryeito nabo igo ntwarochenga umurai bwense Dr. William Ruto nabeteka ko gikiria obotumeki obwechi plastic ebintu bibyechi plastic na
yabete kagotenga bono ne chinga kitokorigereria engane yo asenchera ire yo bwikiranu ekiagera ngachi plastic echigane go chiabeire chigosaria ebintu bitwetana ine bitugosanonye ne embeo itari gocherengi ya goseriro bariito byonsi ni go bono bigosarika ekiagera bintu birimbiri kogunda chi plastic inchire kogunda egenta tetenga go chikwene kinga obikire mirobiri obokongo eri okwene kinga no koroswa kwe bintu bibi chi plastic ngoshiko keanigwa asenseto ya Kenya bunenchire ya moyo kolinda ebintu biri bitwetana ine onyoro mwanchu murigereria myaka ya itire ange tano igebere osene iga niga wo tumekyo bwo ebintu byo bichi plastic ane na masakara byabete bigotuguterware egento serikali yabete kugikiria goikaboniga amasakara teyo aria gotumeka ose aria to akabogore iri kale chinyeni ochere chiro tayo masakara kolende ne chibagi cha chite chianga akone nchera ya mune serikali kwene kinga nkolendere ebintu bitwetane ne gose amazingira eri kwene kinga erire lyarendire ekyagera nga ense yiga gutokonye chwara iga nabo erache ko babo be nonye na sense meri ya mache nomuna egali atete nga chindo chinde ebintu chi plastic chechoire nonye ne ebintu birimenyetero chimeche menya meri yerro chime terikonyora mbeo ngiye kweyana terikonyora nonye ndagire ngiye kweyana ekoria ekyagera nga ni go ebintu bye chi plastic bichwire eroche nawe igo abantu bali bakochora ambale babe babwate ebyombe gose ebyombe bikwe sokya bene byenda byachigo kwabusa nonye nase chibuna chibichiga ebyombe byonsi imbichigosire kwene kinga byakonyire okorosia kwebi gose amazingira yokorosia amazingira asencherengiya ekyagera nga eyine nchera yamo yokolenda enseto ya Kenya. Puyasano mwanchu muriyo Ndizi witotomere uchumbe yao tatebinaki ulipanda mti ama ukupanda haengi kiwasumete na kwasumete tomote boigo nga kioroje serikali njatumekete chibesi nyingi asobosumeki bwe metabrit kuregoro bune kiombekeria civil society bao krem buna serikali ilitumia pesa mingi sasa isekiri kuregoro inero uchumbe tokaneti asemambi yabone mwanchu muriya ndora senzemo ya Facebook ekero ndojena ntuanyo ruwa kosoro konde bali batumire SMS nimesiona tuasoiroro igotobwatia senzemo yemitandao Facebook tonyore Ndizi TV News Digital asemambi yaboniga abuno tokotoka muna Facebook era banta bange bono mambi mede Dorcas mbali ko kare kwende mbali ko banyomba mete bono era bante bakwerigeria ane ndoko mathena bono kabe nyombo rigerie TV mpaka saa 3 nabonya kwanyura etoko tena esoka werigeri lakini oso ase mutandao ito Facebook abuna Ndizi TV News Digital oendera gotobwatia ase miroberi yeto ya abono mambia endo nyaro comment ya you like you comment and you share ase mambi ya aboni eyenero Ndizi TV bwansimusi omuroberi nensakia oyokwene kibuna okorose ile litukuliao ase mambi ya aboni mashabiki yeto onzbe ase mwabeta chitimu yeto inye timu apana kosa team following team chini ya dinjini amaju mende maru kabakwana lakini kali mtobia turubande utajua ujui boy gonto bwate team diaspora asenjera ya bene abali bakurukura jinze chamaiko bakora na Kennedy Gisemba ngaimore mwabokire Ken na mwabokire neno SMS ya ogaiga ndoje no tora sensema ya Facebook bono akeronde kro producer kanya container ebi ndera ndeta kuroberia nkoso abire eraini asemambi ya abonia akontainer na YouTube iko chonjo mede jojo tanere ndere baito kwena kibine binto birosi kabisa ne binte birosi na makwa mwanya banto ngo ikabire byare ninage lakini ndekubatekana nobo manyi na masomo ngotokubira kabisa byabwenera asemambi yabwenga bali batobwadia sensema ya YouTube na otore asemambi yabone osto asoiroro genda utobwadia totumere uchumbe ya sensema ya chat zaidi ya totumere asemambi yabone jamsingi asensema ya Facebook you like you comment and you share totenga kikwa bokire nane kirobere diritukuliao asemambi yabone ebikorwa byobosali nane nikokora birenirase ebunge ya Bonchali ekero ababegu ose yani ababegu osaba sali bagenda ali kwikase nyomba ya David Ogega ali bugokira litukuligoro donaro na abara akorwa sensemeyo bagikiriye koru ikyo ekera basaga ni bacheta sensemeyo yenyomba ya David Ogega ikokora kana obosalia bado insecurity nere asensemeri ya Bonchali no ena sense no ena sorongro itu rwa Gusii
igabateneri babanyanyimbo asimwabeta bono tingyo bolendi ekiagera onoro musimu bwe Christmas gose abantu abange bareka no abantu bane ngoro bari jinsi Nairobi baje Gusii abane ngoro bari jinsi Jamaica baje Gusii igonto tageto bolendi botingiwe abantu mbobwa ocha sorongo rwa Gusii asingenjo yebisali gose bikoro byobosali igo bali bakora obosali obo abanyanyimbo kabe macho na nonye muwakiri Cliff Ombeta otomire robot ali ocha sijumba choborali agadana insecurity yabeira asebunge yabonchari yororango ngaki emirobiri yekobekwa enda abantu bali bakora bosali obanyari bakobeku byara bego mancho bari twara nebikoro byabantu kwerusi obogimago so moya bigendete kwene kiwasorongo rwa Gusii ase korukia bwangu gaburi tukure ngwaro cha samangana amaya abugoro ngwaro chuno mosae mosae bwe miaka ya igatuga tari monto manene no mosae makeiga ori kwendi boda boda ali asensemo ya muintunya nabairute tege sima ime agekora jamsinge garoko bori ekaratuege taria na mugambi bwensemeyo nere John Saboke hatebete bana okomatikorna nili Rogeria nyomba beta neno mosubati emo na asensemeyo bosendo itoborena ekere family yetanire okwerutege sima okoriyengo goseni gokora atigora agenda usora matebi araenda sobo ndorjena rende neri Rogeria nyomba lirete na barabwa muroyi no musaga moke tari monto maneno rengra yo de mugaga no monto moke galende miaka emeke akerutege sima adorgengia ko Rogena ekrando betanire monte ba monta kortege sima gosengende oseni akora de musubati ona koragen nere buya ekero monto anane Brighton ekero magosani de nyomba tigo monto yo mobwekei osoka yani ko ori onde dibaga arakenda mutagere asoka bana ondo kwesina bagosoka osoka timeti ngaragenda kabisa ya nabono nayo kwenda no mwendugu yatenga ya ndoche mwana ali ko mobwata abana takunyara kubongi na bana bonsi mwana ali ndoche ya ndocha maberera abere kaguichura ganda atulizo bongo mwawo gama tukabere araira nanse atige mokungu bwayali nechera ya Brighton tokutema kuligeri mochando noko yaga na magana yaiga nere buya abantu twatema gosoka yani rende ntoko babangu kumuke bitambukiro na ndekere libere lyachire tiga abantu chinkwana ne chamana sana ase enka abantu bakwanirana ligino no monto onde moyegenete momaite oyo nere muraya kwanira abayo bosemi mogayana magana ndekere tugure inkieko gera abasaja ose basubata kwengenda mono kero mangana yinyoma konyana abasaja na bakwengenda mono ama tukabwangu igana ari twaswakora nk'abasacha no mbara bubasuire kwengenda nanda abasacha bange Brighton bali ko kwana ebagoteba acha ni kufe kimwanaume egente kina kikitira abasacha bange nonya tari kwengenda abasacha bange sikari mbali mbabwati morembe nkoro cyabo ebakwete emyoyo yabo lakini bagotara afiki ebagoteba wacha tukufe kimwanaume abasubati babajandire Atokota amechando nemenga seboni gatokota banga no musubati buyeka emechando nemenge aira sense ekubwatira ni manoro chikonya andake nabwate gose emechanda se totebega se aya boda boda oiro ni nyomba nyori molembe toiro ataro chimolemba ande bono anane okora nga no nujumie yagera basabenge abakungu aba nanga kibata gere balenda basaja babo igera rinde kero twanya na basaja abakungu kogena umuntu angenda no mukungu agera gosingi abana go abakungu banga ni omokunga makore no mosacha gwe ko mosacha resero mochandoye amanyenga ki ya mosacha one na bwato mochando gete na rito kunyara kumanyanga ya ngaito gutacha ngaitari gutacha maitendiro konyora maybe gose mintu byasarikire nyomba gari tumaiti gosaye kurwegasi yawo unkwa bwateri iberera ryare ngororo gose mechando gete bono ko weka nyomba gage bintu na byasari gete kwana bone bintu twabisari kabisa konyora gaiga tubwati nkanyomba mwawo tubwati morembe gasi ali tubwati morembe bono botamero bwabora ekikya bone egentekia nkeri bakwane lakini webago debiningo ekianero webago deitayo ekianande badu na bako bamente mejan ekiaga dogori na abanda abarengentira bango de abarena emano de abarena etwara igura abanda bakumanegeka atwara igura rio Rogeria arabeire lakini baro banya de makora konya no mumrogo somo sajo de odarengen pata abantu bari bago seka badene kero no na mangana que tabeire for example yo sé kero kwere so mundo amade Siria omuntu nabara bitaho ko ngo de barna oyo bona bakokoseka nando yo ko tebi nabara jangie
oingente nandi na maene egenti gwa kwa neki maene Brighton amaene asama tukabwa ngoiga tukumanya ngokweresa michando yao esiki abantu abange baganyerete oba tukirenga bono mbwate michando Brighton banyore enchira yo kwenda isiko gari banyore ngambo yeri tukerio banyore gentu bagotarira ngano mete gose no mete nga oyo ndabwate michando yoka meri abwate michando yoke motarite igari ganeko bona ana mangana ali andake okogwete yo koigugago usa bose kwarenchero n'abantu bawukorikeri kwamanya gotenga bono gaki bachi bamanye michando yane bono igento kerige koko aka nande kwatwara umuchando wonde kabere kwatwara bonto tubwati monto kweresa tubwati mbotamero tubwati kende o michando yawo iri yoka egonjo kana ine igento gekwirira abantu abange barengereye kerengereye kyo kwerusa kwengenda duri kakato kwana abwasi nini kera chosho nana bato deina inkero jando bakwengendera abasaje nindu twabere tukaro kwengenda mono list ya buchire kero mede twarojena abantu aba monto monene sana monto akwengenda tena no ngia kwengenda pama tena abantu ba monto kero monto engendire bono bana lirigoro na jeta sense meyo ya mointu nyabu kemera ngarde akinje ngendero mokungu ta kogenda so hani monto bono gokwana ayesa rutare ngenda usigo sasa rutwa dimijande monto tena njenge ngendero mokungu tanga ta kogenda so usengi bono timadina ingiye kwere ebirengalie imbako muntu ikakwengenda nibinde ngakibigo igera mbako muntu naje kerengere meta bakwengenda mbanya kwenda bairane batatebye nangikirete mpaka muntu bwerute egesima because bino yakerere egesima nigarusitie shati akanyibekera igoro akeruta ime yarengena ni ishara bono ishara ndadena oerutire abantu bare abane koraru tuwarende batari bantu bonse bakwengenda abane kongentu bare ntoyetena nabantu bonse kwengenda abantu bare bakongenda abandi none sali yoboremo barta abane none bisime sali yoboremo ajize mo jinderende lakini renengi gikwira mbako muntu cha kwerusyo moyo timedina nkigewe gagia diba mede gorate inda abantu rende abantu nyi mama chikora na nya Brighton ngakiona yabende na giare mede tuensi bi we are potential no medinte ayo no ntundore potential kwengenda lakini aure control na kwane ko gose control nenchira ora asange birenge nane kiro gwato muchando rutinga tubwati monto kweresa kiro monto ne cast no kwengendo me ano muchando ne mengi na bokwe ane gento kende Brighton aboro ire bo kebongo nguchangira bole anene kiro bwate depression ye na be kongera nona yani omete ebune stress ya chire wono lakini gono monto konyeretera neme chando ya kolentera tari monto yomo tote ya monto mna banyore nga monto tayo kolentera stress lakini ebintu nimbire bya ebyeka obwanete kokora mna bona ebugima bwa kongeriga emiro binire kwa bwate totebe kwa bwate sine chiribu emya yemo lakini boniga bese chinchigu kwa gachira nyumba kwa bwate mipango abwa tangani anda kigosebese yasirire anda kigose ire bintu mbire bigo changia totegemo bantu boka gose mwao yo kana kina bintu society na bigo changiera anda ke onyole go kwengenta okuboru kwemirimo konyora nga wasomire kwa chirenka ko ikaransire mirimo tobwati Brighton ne kyo utengenta oroche abantu bakogoseka nga oyo gobono ga twamochangirite mabono chirwe ikaransa isiko ne ebintu ne binge nanda anene tigatoteme ko ikanga abanyagitari bari bakorigeria amangana ya kebongo ase obosemya lakini abanyagitari batakirigo ikabandanga usena abantu bawikanga abanyagitari ange kyagera abanyagitari ase bakare cyo bisimari mbakumanya nka no bwate egento torna ebyombe mbiro ao bigokora docence isia bantu ekere barasa ya chire ebarasa teba abantu babwate mechano umugambi naye kero bwate barasa ja gosomera abantu ya tiga bantu bayo kwa bosemi no nasi barasa no nasi mekutanere no ne kanisa tiga bantu bayo kwa bosemi parone mechano kiba bwate tiga umuntu awoje kanisa kwa masomera na turiko rusadaka turiko koraki yani bono umuntu koruka nikabwate mechano kagoji kanisa nikabwate mechano kakona gitari nikabwate mechano kirase kakwende skuru nikabwate mechano aso mwana oye mwarimu musomera buno mwana no mbosi bu mwana oye igoti atotemena kitoko sensitize abantu baito emetera bakonyora umuntu nabwata mawazo kuna mawazo lakini kitoko tema amawazo atonyarusi asebirengera byeito ekiagera mbiba metekero ko nengera lyoka mene kibadena none muntu tari busy
That's the workshop of the devil. Okonyorana yani aboyo omuntu akorenga rero ndogete mpaka obongo bwae bwaruka. Lakini nena ndori ku encourage bantu bengente. Oseba itomon, oseba kore giyaya. Tema kokwana noyo mino nayo rojena oyo nabako onkonye. Na kero kwa debi go mojando bwomondo tiga koyo ira bono koba etopic yeritugo. Wadana moisho dada go itukira ritugo no mosajo ano muruyoe gose ago bono no anime den do kwanda basaja manikia nabo baro kende babwate umubaro munge bo kwengenda. Wote bimondo na yani mbato bokonge oyo bono oirera gotu hani oira bune topic bono obe on bill ora ndie kenyoreke gima mpaka bono weka jago nyori ngane ya sokre onyoromna wirusi oma lakini nena nagi ntue ngenta tue gore te tore merelinya sae anyarga gotubwira ons sari birbite bya mnyoge etigango mnyoge ayebiro aside ka bono tuma kwenda check ayebiro asimambia bona atakora atebyo mwanju muri oturigiti bono mamina tigakoba omuntu narete kungainireria Tekobo mongainireria obongainireria obwa ori tukelimo nkoba bore bokoreterere kabo muntu ogotema gokwane kene kebana gwadana gose kwanyu rwemeremo kwangainireria gwadana gosino mwana ono urwalete usiko kwenda asigete gwadana mamo minto urwalete okwenda asigete gwadana mwaka ono urwalete okwenda asigete yani ebintu okongainireria manyo kungainireria okukunya kungainireria kila lituko nkoreta kereri yote Tima itwane karo umuntu yabo cha kurwara watana gose usinegasi utagenda watana mwana ono urwale kwanyu rwemero watana gento ete gianjereri kwanyu rwemero watana ga twali nete ine yate kokogoro abweta ate getyo kokogoro usikende kende ketabe kebe na ebieka kwenyori abieka usinigona rete chitoro gose yani ebintu ete for example usino mwana ore kwenda gosina ababona abana matemba bongete school usino wana abakungu usino no musad kwanga ino musajo Usikwa ngino mukungu ona etware ekiombe gete tokana kumbe na mangana ako gene ekero goja konyora ebintu byao byazarekire nayo gukumina kumbe obolimo negento ekebe igoma cyo bori asemambi yaboni gase yebiro tiga tutige kungainereria omatena ki twara gonyo tokonyora umugano ori dori katokora soma buna omuntu ori yo maga kurire buna enyangawo yajire abantu baminyoga banyora no muntu otato njimbo nigakuga busa nyangao te lakini ekere nyangao bone kare goja litukoririe goja agajugokura bantu budget bagatena aya onjimbo onade goto disturb bona no muntu okonya kungaina kira lituko nkoikere bwenyora asakong igasie koerere ebintu bikoerere onyona gwachandike tema gukwane kene Mede ngote hare don't lie. Tema kukwane kene geo kora kene ge kusbura. Iko mwajubira sema mbiabo ne ayebiro ne ngote na tiga kungainiri. Ekero kungainiri yoko mede konyorori na kwangaine no mosajo usikwangaine no mokungu ona inare kwenda ese kyombe tokwen. Kwanyana na asimware gojigo sine roaching mole amangana abeiroro usenyombe yabwatiru morero na ande kwanyana no mosajo inero komnyoka ngo bakonyale. Hono yamanji kobana yabeiro iko tigakoba omontore omolimo teba na yaya no inanyorwe meremeye egente kerega ekyabayiga nayiga omonto yo mare konya kungainirina ebintu byane byebiro omonto nya komutomere bese enda konya na bantu bali mekise kya maiko baidana bokungaino omonto na tiga kungaino omonto na motega kini ncharande ekerote teno nebese tolika motena ya ekero na wakeresi miye incharande ntome no nejiri bubere teko mungaina na igento kyaba nege osento na oseni gondware torwareti lakini ote ko lichibese gwetero burwe bura challenge na kyokoba oyenyora kongsa okwenyora sako ngora kitote no mwanju muna tema kokwane kene ikere kene kikigosubura Ndiyo kunya kusawa chibese na nchini gondware oseniga nini umuntu otomera chibese erero safi ukubona kwa bwene ni na bwenire ukugura matunda yani ukuria matunda yabaroire omwajumuri asaye birabona mambya tutige ukwa no bolimo obolimo bogende ukwana litukerimo mbokoreterere obolimo okoria litukerimo mbokoreterere osari enibo yao okore ibintu bidepita yebye ebintu bire ebibe hano obolimo obo nabo koretera no buroire obolimo obo nabo koreterana eno na abantu bakwange bateno no munyalimo oyo tari kokwana kene dari kokwana kene maite karoro mulimo dorika twanyore na ekaro mulimo ebintu ebibi goja byakwiranirira ekero gonya maite no ne karo obeno no mwana ekaro mulimo gotirotira maite omuntu naro gotomana wa neduka odere chiwa chiasir na maine
lakini obekire mobuko iko mwanjo muri ati atotiga oborimo mondo nabo nyo monene lakini abwato oborimo obonge sana nabo nyo mondo ne pasu lakini abwato oborimo obonge omonto okong'ina no ani gari twaro no mondo gotena hai gari nimbwata matanga ngakyo taro ngonye gari busane kumbe egari ene nyasora gotura gosombera ikobono borimo mbori buya waje konyora ko kero isimina ya dori egari yao EKBQ 713 no ere tangira sekita seni kia banyanyimbo ningi na ninya sora yabwa omuntu yonde ibuna ya no muri yo sirete ayo na yebiro tutiye koba abalimo yo mwanjo murenere bujatu abantu bekene nari to kogenderera gochimotu nabo igoto go egeriana aba gotubwate gusaba gotorigereria chimbukire chingia ekerole honest igokobo monte oromu ya igondo chinge biro byachararire tigatogende ensemo ya check itonyare gosanga abira tutugusumanye ngambara byabatole nabo basomoro biro Ensakia emambi iyabono asensemo yane korwa Facebook ndo chenga Teresa Kemuntu ata good morning Brighton na Dorcas from Muranga tuned in watching live nabo Edu no mwenga kutakorwa Kadia the president watching live Brighton na Kemuma asante sana Matangyo Mondo okoranga moshokoro omora kutakorwa chinsemo chiari osiri pamoja asante sana Matangyo Mondo okorwa hoteli ya Bugando chebwakire buya pitore komo buna botambe hadi tamati na Omatu Vincent Evangelist Eric Ondara Eric Osoro Joseph Omondo Bishop Joseph Ondari nabo igo ando chinabanga atomete agotenga no bali meyo murobiro nabo igo Walter Rio bata good morning Brighton Dorcas korwa Embakazi Nairobi watching live online asante sana kigima abiganya osia korwa Chitango hema nyari bali masababu akire Brighton ngoto mapole ya negochase omochi okarani mabiria ase okomosiria Ronald Karani tiganya sae abareme engora yaitone into atumire gochia ase omochi okarani mabiria anaboigo Victor Omondo agoteba kurwa West igati tinanya komocha pigo ikari abo Omondo mwachange family bategerete bya kabisa hadi tamati mama Agnes Miyenda Dali Richard Miyenda my sis Hiding Linet Nyanchama anabaiko kerubo pande nasi kwamboka Daudi Vincent Mokwe mamba ya Kasarani Vanstagwa Chasangi Charles Bangi Charles Kamwesa Thomas Omondo and Agnes Yabuna umi kwamboka omoremereria okay nabaiko agoteba show iko sawa asante sana Eric Osora watching live kurwa Keumbu asante sana Teresa Ombogo watching live from Saudi niko ndani Brighton na Dorcas bwakire buya kegima Teresa Ombogo Dan Ogaro watching live kurwa Nyaura asante sana John Kibachata kondani asante sana Dolphin Mora out good morning Brighton Dorcas Joshua sleeping is natural but waking up is by the grace of God glory to his holy name use 1 minute to thank God for the gift of life happy new bright day to my family parents, friends, fans and of Ndizi TV and all my enemies. Be blessed abundantly all of you. I am in Ensakia until the end. Asante sana Dolphine akobe kabonsi gosako kanalia bonsi abayiribaye abayaburibaye naboigo abasani nababisabaye bonsi kotengali litukorigia Kapedo Shem korwa Mtwapa Kilifi County bwakire buya kabisa Kapedo Charles Lwanga omwalimu Charles Lwanga Ogeto from Nyamira County well tuned in with my wife Jacqueline kwambuka pamoja asante sana omorwa ni George Mwereza kutakorwa Suneka bwakire buya asante sana korotisa mcha Suneka Grace Angwenye good morning Brighton na Dorcas getting you loud and clear from Kijauri Nyansiongo na Eric Osoro Diana Birundu Vincent Menta Kefason Bosire Fred Mosima Nediva Yeskimo asante sana Rose Michemo omongi na Aden Monte kurwa Nairobi Pipeline Victor Omondo Jarinyo Oyunge Sheila Kemunto Zakari Makori Muginda okogoro kwembata na Douglas Ogega mapema mbuya asante kumwatebi mapema mbuya mwasoke mwerigeri Rebecca Obochere inata good morning Ensakia Brighton Dorcas na Joshua litukori kaje kugochi asa mashabiki abairi abasana babisabane pamoja na familia yane omogaka ne karibu Joshua na Faith abana bane amaene kabisa obosenmi obwansu asante sana Rebecca Obochere okogoro kwembata
katakorwa ikenye igesusu niko ndani wapi Soweto Getembe omoraro Simo Rosmichemo Nekirandi Dennis asante sana abuna bale abekire meyo moroberio akwabori ngai bale asante mwancho muri gendera gutuma SMS yawe unyale gutumanya ngaki ogendrete usenga yoberete asemambi yabono buya sana mwancho muri Ndizi TV gendera gututumira uchumbe ya asemambi yaboniga kabedoshem dorivirimora Grace Ngwenyi Murwani George Mweresa Charles Ruanga Dani Ugaro ambari mwenda takoba imeyo morobe Tereso Mbogo Erikio Soro Victor Mondo Abigeri Nyosia Walter Lioba Matiangyo Mondo Mochukuru Umura Edwin Mwenga na Teresa Kemto ambari mwasoire imeyo morobe otaina mukona sisi asemambi yaboniga asensema ya SMS tuma SMS yao weterasina mbe ya 0792 192834 asemambi yaboniga otainga YouTube watiti ngwasime kitombote boyo ndo kuboretina ayoroche na serikali yatumete chibesi nyinge wetanie kerengo ekaro gyobyo bibiri byasyo za biko moke serikali bina no ebasime ketemete ni gondo jina bata korete buya abuna porengana ne kyombe ebyombe byo byare gokwana buri tukurego nindo jina jiskuru awo na jojyo njiadige tumaega njiasime ketwe emete ekara balimwa banene de jiskuru joboroso endo jina ba konyete gosime kemete asinsemo awo ime na isiko ya Gusii Oibono ekare directive ya rurene serikali ntunto bwatikende to korabo na naote na intune taseni kende stibiri tukurigoro yotwarenga se ward ya ibeno asumugambi ste wali ka utoka na romo msiwe ward yo tokaina nemete go chialia na kerto badane na Viki Onderi tokaina nemete go chialia sa menyi benseme yubase getruna oika emeterendo mete dorika gosime komote tarigasi egasi no kolero motoyo ikiana borasi mekeboniga ori egune mbori engomberie gose ome egasi tari ogosime komote egasi asomote no koyolenda oyolende oyogitere buya bakore nande okore fura bekera bona for example abantu basmegetemete echibasi yatumete chinyinge egento kiko determine how they will be using a forab osinga kiba kore forab asibasi mekemete mete nande bare basmekemete bona ndo nyoro mondo irire ojiro osimeka kwa abantu mete Kenya na bereyo iko bona ne ekaro wasmegeto motoyo na kyoko yorenda nga kyoko yotunza ngo mpaka oikebono mote otakire okoro gumote because bono ne sidring yaring bono egasi noko yorenda egastari gosimeka ikiare onde bwense na bagosimeka lakini oborende na bogoja bwaba egasengo ngomwa chumorira atakana torasio mia sense meri ndi street okwerena twenda gosoma SMS ina semambia boniga boigo tubaira sense mia magaseti asemambia bono kolene ja msingi genda gutoma SMS ya asemambia boniga ekerore me andi Steven Rwansuma usi omoroberio mobo kabisa moroberio motinga kabisa bwensake bono butame go devina ndori go karamu ne mejende yokora kolende mejende na rera akora na tokora enero ndi Steve Bwansu womokusi Ndizi TV Ubwansu Womogusi Nyabeta kiraritu kuriye wiki kurwa Jumatatu wika Ijumaa chinsa ibere nenusu chiabotuko ime ya Ndizi TV Nyabeta egera kogendie gari na Sunshine Driving School abuba nchire ni kiumbegia NTSA wago tumeke curriculum ya NTSA instructors babo nigo bare certified chigari chikolire maintenance buya nigo bakurwa basic mechanics mbabwate birasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegelia bare A2 chipigipigi B1 light vehicle C1 light truck na D1 passenger PSV na wakana ngora boigo mbabwate refresher course na license endorsement onyigo tagete kwegera weekendi mbabwate birasi nigo bare omuchubo sungo Gusii Dulux building lirongo litangani opposite Zonic Hotel chinsage chinde ngamona Nyamarambe na Kenyanya na boko bakresime asichina mbechi Sunshine Driving School we fulfill your dreams.
Oburimi n'obonda n'umuri uburyo bwo gwesemya na kwimanya iguru y'oburimi bw'ekerero. Asa abarimi bonsi imeyaliro balia Gusii nabeire ngo batebya nga oburimi n'obonda naboigo oburimi nesiro nabeire ngo gotalia imeyaliro balia Gusii tumera n'abarimi ao asto gusangana gukwana mange obonda bwensi ya Kenya nigo bokurwa ase ebimeri ao gatie ebimeri ebyone kawa echae gatie binde binge imanye oburimi bwa mugondo obutugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abalimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo moroberi bw'oburimi n'obonda oyogo kira butambiri tukolia maine ense mone nusugo ikachinsa ibere chamagoroba ndocho koletera amangana mange igoro y'oburimi nande nigongo gotebya nga tegana irio tware oburimi obonene elindo onyara kubaga gukora oburimi nabo gutwara ikiginge gesinini kurinde okoro oburimi bosomete nande nyogotete ndagere yetio kebuya elinde linayo igwe obote bwokoyeria endagere yo niganeti egetunguo kore para igochigwerte nganyare boyekire chinsaga oburimi n'obonda Jumanne chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuria Jumatano chinsa isano ni mocha mugaso na Mildred Momanyi naro producer yane mbwati twende baka somole mimbo boli na ki akora mabera yanyara ko baga gwansa iga Unahitaji shule ya kileo kwa mwanao atakayopata elimu ya viwango vya juu. Hurricane Academy wana viwango vyote vya madarasa kuanzia ECDE, CBC na Junior Secondary School. Pia wana mabweni kwa wanafunzi wanaotoka mbali. Wana maeneo ya wanafunzi kuchezea, madarasa ya kutosha. Wanafunzi wanapata mlo shuleni, maji masafi ya kunywa na magari ya kusafirishia wanafunzi. Sio hayo tu, Hurricane Academy inapeana scholarship kwa wanafunzi mayatima 50. Admission ya mwaka wa 2024 inaendelea sasa. Fika shuleni humo katika barabara ya Kisii Marani, Riatwenya. Hurricane Academy, the future is here. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwekere abarigereria kurwa chikaunti isano na ibire echo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eriotogwekere gose otutarire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe kwekera bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete cyo chonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Ebinto au byokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua kesimi ase namba enoti isano na ibire eye mokianda inye isano enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed.
omwanchu muliriria bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria televishoni yao na mbejemo yomunwa mweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosokomenta na bogo toikera asugutwa kiresimi asinamba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bogo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sichiabisi chito ekyo kirebo shobwe chiro ya embassy ekeroko genda nyakoe asebara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bwo Gusii negenteki ya konyora ebintu byogutumika aseduka na negenteki ya muno konyora eduka buna Capital Lights and Electrical Limited ejeko nya chitaya chiwaya nebintu binde binge byogutumika asistima nkoni abale chiwall brackets chiwaya cha East Africa Cable CCTV full moon floor lights extensions panel lights 4-feet tubes and 2-feet tube key sockets na room heater chifa snake lights, garden lights, fridge guards, chandelier lights, security lights na solar floodlights. Banyore imeyumu chukisi opposite DTB Bank angena Shell petrol station. Nepokuba akirisimi ase namba enotisano na ibire enotisano nemo inyesano niseto isano niseto enoti marakabire. Capital Lights and Electrical Limited, where quality meets the purpose. Asegati yaito ntobwata abantu bali nobolema nabantabwa mbabwata magani yabo mbabwate byewa mbasomete naboigo mbatagitama baga asemeremo nakubwatisiwa asubugima bwokera lituko inyura obolema igorobole inyura kerema nkelikosekwa inyura ekerema ngechiche nakyoge kogera asumurubulyo bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abali nobolema ayekwarorire bagotenga Tera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima ime ya Ndizi TV. Esukuru yokwegelio Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukora yubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa chimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa chibus CE heavy trucks F PWD chia bantu bali nobolema bwigomba bwate short courses chia BCD na B executive obuye bwukwigira na Rocky Driving School mbuliye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kichere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya omwaka mugima aborukia babo nigo banjire n'icyumbe kiriye gikurira y'ubusera bu Burundi bwa Kigali gia NTSA buyo nkwigirure aseze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imejoro gonguru Gusii asebali imeyumu chukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumu chukilgoris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School.
Ndizi TV. Ubwansu bw'Omugusii. Mbia manono mwancho muliro Ndizi TV akarendo tubwati asemambia yaboniga sumurubirio bw'Ensakia nogosemerwite norase TV yao gosasensemeyi mitandao ekarende tutobwati asemambi yaboniga bwakire buya mboendete gokibuya ekaronya sato anjeire tuike asemambi yaboniga sikingese kirigitangani twakwana manga twathe sikingese kigia kabere etakwenda gosoma SMS yao boigo tukwira sensemo ya magaseti asemambi yaboniga kolende ntoroja serikali obomo bwa simiuro moja wa Kenya nikobukare kwa moche serikali asogo taikirani amagani ali bawsejira jiri balirete abakenya asiri tukuregoro bakora wana murai wiki amagio DM Raila Odinga niko bamagite serikali bagadena bono ne line serikali go ikebe kemirobelio yogo konyo mo Kenya olio konyora waise ikiagarani serikali ndete kumosuguma na kubeka tax erigoro mono asense ya Kenya ina mangana yogo ichani mono kero toroje na bono no nyini chingwana jiriko njira sensema ya Bomas of Kenya niko je the mission ngao ekaro barode na mparigo chigo sign a document yeri buna serikali osebali bakorwa kwa sensema ya Kenya kwanza mpa wanjirana kurowa amangana yobogima bwa Kenya bogendete gokonga kolenda yo tuyanyora sensema ya magaseti asemambi yaboniga asante sana Petro Mukera so kwena kinaino ole ime yumuroborio bw'Ensakia rotena good morning timu Ensakia asante sana Petra Mukera oinoyo moito ordinero koreto moroberi bwekebe mbeli Gusii urban brace gojakira chinsa isano na isoto chabo nombaso mpaka saa 10 oyo nere mete Kebembeli numuriro igo Gusii urban brace alino konyora amatera manzu kabisa bago dance kabisa alia akara koretera abasani oyimbe Petra Mukera and sometimes gosena jinga kijinde ngora abare producer yemiroberiende ima asindi Steven Rwansumuzi bia mwana Petra ekorone gati nae kwabokire kwabeire oyomo bwa barigereria bo moroberio asemambia igo bona mwenzi so aingume moro Joseph mokoti tinda korose wasoire diboni asanya bari banjite ko swaso moroberio yo tinda barra ko swamore asemambi yabona mokoti ngayore mokoti sawa Amandre K News ya tena bwakire bya Brighton na Kemuma Ensakia Jumanne tumeamika salama kutoka Makonge Bobazi asante sana oyomete Mandre K News nero tamokwaneti na bokwenyora kwasoira sako ngusana iga mashabiki tons b mbiyamana soko enda goswa imeyumoroberio bw'Ensakia bono mambia chuchumbe yao na tokugani kato kwali ganeti kabisa nyona ke koragense ya moneno so koraga chinse ya daktari Kirase studio etokwenda sense meli ya afya twamanyarenda bacheni bwito ngakitokwerenda kurwasama rwire ao aywa wika atochanda metu sokoro yanaga ndemina oborwire ni ntume gondo bokorema none korori kubali akorire nayo mugondo lakini elina ngakyo ligenjera yogwetanga koru asoborwire obu Chelsea Ruanga ogato from Nyamira Counties were tuned in with baleno murgio ya Jacqueline kwamboka baada ya pamoja hadi tamati ndoko baira senseme magazeti asema byobone maino mwanchu murigete to sio mia sense media magazeti torigere nararia airobo lito aseri tuko ria rero chinga kitwaro chabukora abarai kuchinsema abo baigetina ko simeka emete egento kegendrete kumole kwa nonyana se erituko ria rero sa magazeti kolende na mange boigamori keire tigato seto tukomanya semna botambe mbwate gazeti ya Daily Nation buna botambo mwanju muri asoko kwa neongo tware gazeti ya The Standard ya sebechintangani bone murigete buna amangana ali amubwatetie omosubati aninjeri ali ya maguta alalenga sensemo ya Mombasa omosubati oyu oborete goika bono nigo amaguta ya 17 billion nigo bono nande ya tebekana kolengana na Kenya Ports Authority nigo tena maguta ayo tarengi ayo mosubati aninjeri gose omonjero yo aninjeri nigo arenge ye company ya Amako bono nande gorona igo bono ebao ya changewe una maguta yagendete kuboriwa a 17 billion ase about ya Mombasa tarenge aninjeri oyoro munya biashara omonene kolende niga arenge aya company ya Almako bono ayo naro akurigeriwa ekini kyombegeri ya Kenya Ports Authority Kenya regie go dekele aboigo konda yo mang tu nyora asika seti ye gaseti ya ime wega sika seti ya The Standard majuburi ni moregrete na nga kibono company gose na ki ewisala ya mangana afya
ego chiyobo chenu ego chikwana kina ngo sabraire chineti Ujia saba Kenya onyorina emeroberio yubo go sabra jineti no ret tariberera ekero kemsa ya gundwete buna ekeretenda ya nyaltegi kuruewa ujia se company yamo nigo oboibi ebu akoreka ndo skando nero njene ya betoro eyirete mbaka abobisa gete be scam yekera abobisa be serikali kwa abande kwa transfer na abande gotomunka osiko buto emene mukorende eneti oseni gobono e company yamo ya irwe after global fund ni obono ya bera awarded fund goja se goji kwene kina kwena nere chineti goji ase aba Kenya boga sika sedi ya testando manjubo ne murgedena bono amade ya nyagosira oyo kabero mu wasiri bwegisemi George Magoa ni wa debuna omu wasiri oyo nonyo tebete punaniga aisaine 250 million ose chibesiani gochi arenge more than 250 million lili arego kwa rubo lingoli ase parliament konyora tarabu mu wasiri nigo yarengo borimo ekero chibestia echire inse ya 100 million ena butoko abo chikonyaligereria ase gaseti ya ime asenjera ya bene boy goni ndo chena abo bisa asenze meria junior secondary school ose junior secondary niga bagatana bone batakete baranyora temporal lab ose mobile labs ijira chikoba konya ase ogokeania omubaro bwa bana bali baguchurana ase school no chakera omwakonde onyore buna abana mbagendera asensemo ose mbagendera asensemeyo ya ogokinia amangana yogojona gwe school nyora abana mbakora amastemu abo ya klasi sano isito yirengide nabono mwako gocha abana bachikogenda ase school bachikogenda ase school jisuru jirchi secondary otige junior secondary bona bana igo abana mbakora te grade 6 abakora ase school ya junior secondary school igo bono eserikali nende ko bekimirobyo yokwenenga kiego chikokonya emirobyo eyo ase school eboigo omo se gaseti ya testana ne morgredena nga kiomora ibuense Dr. William Ruto nabara ibande bakora kerachete uikasensemeri ya makweni ekrobare gosumeka emete sensemeri ya Q Wetland county makweni ekrobajete no morgio ye de Ruto mokonyi oye de neriga digashawa na omorgio gashawa Dorcas gashawa ekrobare gosumeka emete asenseme ogosumeka emete simeko yomo at a time ne kerenga keriye serikali eringete kwena kuna ya simekire meteye erinde echi gokora ogo chenji ase gelimero beri ogo chenji kwelire ase ense yaito ya Kenya bayigoni ndo jena 150 million ne remete serikali yarengete egosimeka bulituko ligoro ekero bono ere in line yoko mitigate ose yoko bekemero berio yoko kora e climate change ose ogo change kwere okwaro kandure asense yaito ya Kenya mwachomorelia asega seti yo nara yukolendeli ngana limwamna na batebi ne lina ngaki amangana enda ko mubwatia umusubate aninjeli oyo no entwaro jina nonye no wasiri wa mangana energy Davis chiriji nate wadena mbade edo musubate yo alingoriwe na ande mbanya nete enda anyalaga kwera na ki igori chibese jiya 17 billion amaguta yo alenga se boti ya Mombasa kwende twanyana na ekyombegi ya Kenya Ports Authority kanyare ke ukana na yaya omosigo yo mogateana no anjeli tuliyoye omosigo yo ni gore bwe company yem bono ngogo kwane kene Ndizi yae Kenya Ports Authority no wasiri ngogo kwane kene bona no twanyora asa kongu ekali tukale nyorena Kenya ngora libare ligoria magutarinyi boigo ntorojena obomo bwa azimiro moja bokora wanarira morodinga na aralibuna nkwasio liare amangana gete atubire ase amaguta ihondo kanyetenereka gwasioli akatwa machikora kana chibese njire chikuna jokaro kwa kana maguta chiagenda ase serikali ingoyo kare koira chibeseje chibeseji ana mangana umuraibu wa mwasimiro moja atagete gwasioli nande nyora na raida abara beta asioli karate amuna ba Kenya ni bataka kokonywa kodende mbali kokonyeka ayuna rara gazeti ya testana limambi ya boni gasepeje ntangani tukuri nase gazeti ya Daily Nation page ntangani nigo boige morekerete ase engana eyo musubati nere aninjeri igoro ya mafuta asebona ego tebangani ga mafuta yo osama sakarari aleko olentra mafuta yo alenge ayo borimo asebono kiombe kerigo se nere
nera ari njoroge yo agotebigwa nga amasakarari abwate tari teikirani kolengana na babisa kura senseme ya mafuta asebono chiefs bono go support chiefs bakanire asebono batenga amasakarari yo kunyagweta na senseme ya mitandao ayo agotebekana nga nera ayani abwate alentreta mafuta yo tari ayekene asebono neboigo ekyo ose company ya Galana Energies Limited egotenga ni go baganeti go ikirania ama gani ari agapwente go ikirana asense moye serikali eri ukonyora okorenta kwa mafuta asibono amafuta yo ale abwato botukanu ikaboniga musubati ani ataramanyekana ase ale go ikaboniga na boigo na serikali kuburirwa bose aba loya twaruchina boigo basoire go esonani waswani me kuburia ngayi aberete go ikaboniga mwanchu muri ase page yubo igonige morekete igoro yomora ibwense asebono rogeti bichaye asa gosimeka omote asensemo ya Q wetland in Makori County abori tukori igoro asebo igo ale naba waziri amo nabarai akwa kurase chinsemo chonsi ananase mora iwe county ri ya Makori kitula closo asebo igo abagenda tegosimeka MT asebona eyotokotebanga ereniga watemagano yogwekya MT chibilioni 15 goikero mwaka 2032 na bigase page yentangani ase gazeti ya The Nation ni ngobo igemolekete na ki aba lawyer usaba wakili badikiritia kuboria ekirogo ekinene ase keombekeri kya judiciary asebono baganete kwe arigani na gochikoboria achikura icho kirachugwa kwa abwango iga usamatuko 50 mo agocha asebono bagase ine kwe arigani aseborokirie amagani gose abaloya wabawakiri bari abanene asensi ya Kenya borokirie okugania gwo gochikoboria ekirogo ekyo na bigase page yentangani ya Daily Nation no chiboyigo gemolekirete nero mosubati yomo kurwase county ya Tana River vono asavon abete kago tara macheime agachiko gotambuka orochoro na kwenda asenseme eriende asachete bono koibolera ororo asebono batengani arenge go swimwa aga swim orochoro kale mosigo wikagatambuka anakochiko oibora ase nyegitale yemo ase engesi yende gose engaguyende agaikororo na gochikoiborera ase iborete omwana omomura egento kyarro kanire komwa okumanyikana asenchira ya bene ekete egento kya kawaida mosubati bwebwataranetie gonyara go swimo goikapaka ensemo yende nagochi konyora omwana manchoborigeria anara mulika sepeje entangani ase gazeti ya Daily Nation tamulikereti mangi kondenga ya chinga kinebiro ngoswande ime nabo igonkumanye ayara mulikeiro asubuime biazano manchu muri Ndizi TV kana tutubwati asemambi abona twenda takumurikara yara sensema ya magazeti asemambi aboniga na tukubakirambia monekero ndata kwa ime yomobiri Joshua Monguru Ismail kutoka nyatiko mirimani Kinyonsu watching live out then wali ime yomoroberio asemambi yaboni mbiemono asibarumende tutumaji SMS chino asemambi yabone hi Ndizi TV hi to you tutumeti ilietari yao lakini umesema hi to you nae asemambi yabone kana tutubwatia asemambi yabone lide yaboka wote no ali meyomoroberio ana tutubwatia asemambi yabone asante sana Lydia kana tutubwatia asemambi yabone kanongo komnyoki wose ngwire ne asikaseti ya testana li mwanchumorilia ebecha kabiri ne limuregrede igoro yamangana byanya gosira umowasi yo kabiri mowasiri wechemi George Magoa morgyo engana chorira abwe kero gukwana igoro yechibese chumugako kera kwane debuna niga about 250 million niga alikuwote lakini bono nigo yakarago sira nigo arenge 150 nigo 100 million inseji basiria kwanede ekaro murikia aligete na abantu ngora dekera bare worth yabo no neri batabugati no bali bakuru asibiro bakuriye birogo igo nabo kunyanyara se beji yakabere boyge beji yakabere murigede na omumura boyo kabeire omugavana ex governor sani mbade mugavana ki wamepana nigo bono ekarikote yabekana gose matches niga karote ana bata ngumina na bano murugyo aye igoro yokorera omwana korende korengana na Nairobi Chief Court Magistrate Jackie Gusii niga debrina amwana oigoika aikiwa sekambero amaekona jana ingobono ogo keta fo omwana oyo anyanyora se beji yakabere wege beji atoto emorede na bono asinara naro ekina ase nsemeli ya wapi aja nione
asensemo ya Eldoret High Court Judge Ruben Nyakundi nere nigo ekinangira kiabegetwe no muswati oyomo oyotagete habukip kurwase umusajo ebatiganete kurende nigo muchajo yatete na bono mubwati mwana na musajo oyo kende ngeyo muranya abukibuteyo igo bono umuswati oyina bayete obwatire muramuomo boigo nindo jega igase bejene murgete na abo obisa babere bali bagokora emirimo ase church Bida Halonis Nairobi resident nigo bono bakanire amamojo yakoye koiba ebinto bisaine 60,000 kurwase enkeyo ayinyanyora se beji ya gatatu pechi ya kane nili murigde nga kyomo wasiri bwobo sombi nere kibujumba murukome na kia tebrina ministry yaye nigero bere digo simeka 3 million trees ase ili tukuri gorobasi megete 10,000 trees asensemo ya makindani asense county eli ya asensemo ya coast ya bulitiko ligoro abiga se bechi ya kane ni murigde nanga kibono mawasiri bakare komo chiwa bunani go batu megete kibesi nyinge abuli tukuri goro ase obu osimekibwe mete asense to ya Kenya anekero ba de abuna Kenya nigere asowe kurura asensemo ya aki uchumi nande aba wasiri na baraibe serikali bakatumeka kibesi nyinge chindege gwetana na endagira gotumeka gosimeka emete ibare kwa nonye n'abanyakinyoro basimeke boigesiga seti yo ya destana ni muregrete asumwana ibuna nohonye no muraibwense oenda Mombasa orangire ba wasiri assisted lodge bakoregi kao oenda Kisumu orangire aba wasiri bakoregi kao ningi batari go ikaransira ase county ya Nairobi kubwa gwetana asense ya Kenya eyarorgane na ningi karutumeka chibese chinyinge hanye somera se beji ya akane umwanjo umurigeri pechi ya gatano mo nechibijeji ya kirabo buna kyaba Kenya bare usimekemete asichinzemo ao ime na isiko ya Gusii ekarondoje ase beji yo mo gavana bwe county ya Kisii ekoroikiranita sense Mary Ensakia nekero mo bisa ose permanent secretary ose Morikio Botambe ase wizara ya broadcasting and telecommunication na jetalia na Edward Kisiangani ndoje ne bijane chorabu karon bagana no wasiri bua amangana yebintu bitu tana se county ya Kisii ni morocha bua ni ndoje musbati fikyo ndeli nere no arabta goti kumagega no county commission be county ya Kisii to manjere nere no are asebicheyo ase na nyemorekera ye county ya Kisii beja tano kabere boygo ne jibija jimorekeire igabwo ase beji ya tano kabere boygo ase beja tano atatu manjumuri ne yemorekete na kibone serikali ya bekirega settlement of catchment area, water catchment areas bone serikali ni yojigo set water catchment areas endego weto goto ekarabna na ni godete ko irobore mobu ojigo irero getambokero egetindi boygo se beji ni merkete na climate change ne robono ya beiro ko serelia ojiase ense ya Kenya ekeremero birita kire kobe kwa bene asukurwania amangana climate change ose ogo change kwelire boygo ni ndojega omoriki ngobotambe as a wizara ya amangana social protection and senior citizens affairs principal secretary Joseph Motali ngobana nyare kako kurege tindi oji as abagusi igoro yogo simeka ebruga ose emedeye emerinkam adebrina ya bono nerebuya emedeye nyare kuruska okwana ali asensemo ya nyaisa mange sidie primary school tukurigoro Motali ngobana debeti abagusi kurusi emerinkamu angena roche otasimeke merinkamu ibasimeke indigenous trees asexes kegendrete usikia jagdiri tukurigoro asobosimeki bwemete asense yeito ya Kenya se pechata ya kianda manjumene meregerete igoro ya manganali ambwataneti omonjoreli aninjeli igoro ya maguta yuarenge ase ensemeli ya Kenya Ports Authority korende korangana ne kiombekini ya disondi na gote abuna omosbadi oni gabwate fake papers aze ogo kremu na maguta yuna ya arenge nyanyore ase beji ya kianda igaseti ni ya the standard. Okay, tokuna se gazeti ya Daily Nation page ya kabero mwanchu murikiria igobone murikirite igoro ya matemo manene AKCC ayo agendrete ase enseto ya Kenya seiki ya kabere ase bondo chechibiche chiro chikora kinga omo waziri osomorikyo botambe asensemo ye chiseminera belo kipsange akwereria amate mugo chase manager yo center manager ase county ya Kisumu mwanchu muriani goboigo
ase gazeti yiga emulike ego kwanera igoro ngaki ose ekorwa egekuro gochi asa baiboli amo nabana ase bari abantu bari banjite kugora amasakara yamatemo asibone serikali yatebire ose gwetira kyombekeri kyanek kegotebanga nigo amatema yo agotara ase mitandao ale ayo bolimo nabo igo yarutire gekuro gochi asa baiboli tiba basa kwenyora asa kongo kugora amatema yo asikiri nigo ale ayo bolimo nananiga abantu babwatu kugania koko baura chibesa usoko baurira chibesa cyabo wetera anakwoni kwa matemayo atari iya pomaine wetera as omo council chief executive nere David Njegere nigobono abori abayibori koba maiso nabayigo ogotatugora amatemayo ago bakagweta ase mitandao ase boyigo atenga nigo batemire kutingia oborendi nakwanenkinga bakeaniri ebintu ose abantu bari bagotari amatemase mutandao weta nigo bono bakianiri kolende bakurire abayibuli amona abana n'abalimu kwenekinga amatema lonsi tayo ago chikugorwa asikiri bari bakoni amatema yo nigo bakunganiri matemo tayo asokiwe gose amanyekanire ase bono serikali yabikire mirobuli bokongo kwenekinga amatemo tayo agosoka mapema osegenkyo ase boyigo wizara ya ICT boyigo ya bwatranire amone wizara itsemi kwenekinga matemo arindirio bokongu asebono bataligochi kwa sokiwa konde gwansi gotayo kolende bakulira abalimu abana amona abayiboli bali babwate naro yo kugora amatemo babatenga amatema yo igara yo bolimo taliya yakene asikiringa abantu babwatu kugani kuko bawureria chibesa cyabo asenchira yo gotumeka amatema yo nigo boyigo bakwererana kyamatema ya chakire asenchira yabene ase wiki ya kabere boyigo ase epeje yentangane nigo bona abalimu gose byombe abalimu bono byasokiri na otenga kuboria ensemeri yokorika abalimu ya TSC gose kyombekeri ya TSC nigo bono kyababolirie kwangoya gose kobekemero bere bwango asensemeri yokomenta abalimu yo gukinia abalimu ebirugo asekeri abalimu batenga emyaka 15 nebere ya etire nigo abalimu babeire bagotigara ase barenge gose bataramentwa batarakinirwa birogo egento serikali bono yarigereria nabo igo kwenekinga nigo bono bagochi ikwangoya amero gose bagochikochakia okinia abali mu best secondary amona bali ye primary gosoboroso okiniwa ebirogo ase chiskuru ao asebone kyombe ya TSC kyaboletie abali mu bali babwata maganyo yogochi ko kiniwa ebirogo ko tuma amasakarabo oche ase kyombe kyo na kwene kinga ngoikira na bale ase amaboli ose interview ekibono era chikoroberwa na ko kwenekiwa abalimu abo bakinibwa ekirogo omo chairman ya sekyombe ya kupet nere amboko milema nigo bono atere na nigo okinibwa kukora chiko konya abalimu nabo ikora chiko abalimu abange omoyo bokogenderera ase emeremo yabo nabo igase page yo ya kabere ase gazeti ya Daily Nation nigo boigo ego kwanera igoro ya family ya Laboso onyoro mwanchu muri Laboso nigalinge nere mo governor we county ya Bomet oyobete kago sira asemyaka ya etire nigo bone familia yo gose enige ekina ekegambero kyangase ekine kyangase ekegambero nigo bono koti yateneniri ebengi ya family banki konia obolimo obwabo obwese nekibesa chimilioni ose obolimo bwabo ase edeni iye family ya Joyce Laboso ebuate ase ebengeyo kolengana na justice osomo omo nere justice Rosiri Niragat nigate tenga nigobono ekine kikegotenena ase bakorigeria engane yo ase ekine kibono kyale nero oyo tenete chepto Laboso oyoro moise komwabo omoga oyorengo mogavana nyagosira Joyce Laboso ase bono atebanga Mosiko yo mwabo aiga abeteka go swera Edwin abonyo oyore widowa asebono okogania
gose oko mukia eloni ejubatamanyeti gose atababoleti atabatebeti kolinde oyo nigaringe oyo mubaba kori emirimo ase family eyo ase bono batebire kinekyo kikirarigererwa ase benge ya family bank bono nigo yatene nigo gochia ko irobolimo bugose go caution obolimo obwabo ase bono bararigererwa ne loni eyo erarigererwa aboikiranu ase kinekyo kigenderete nabo igo mwanchuma to goskamoto ase page ya gatatu ase gazeti ya Daily Nation ase bono emolekerete mosubati korwase county ya Tanarifa oyibono obeteka ko swim oroche kapaka akayotambuka ensemeri ende asibono achete konyora umwana mwana oyo manyakena Mohamed Bilal wono bwate amatukane bono gesa atoka asense yega negento bono kyaire abantu gose kyamo manyakanire gose kyamo eri obunyankongo mosubati oyo Sadia Muhammad oyibono obeteka gotara machime mwancho murigene yento kumya ekero mosbati ole mosiga go swim ago swim paka tamboka enga gwerigende kaenda paka nyagitari asebono abeteka konyora umwana ye omomura asebono umwana yo abwate amatuko ane mwancho muri county ya Tanariva ne county asebono igegendete gose kwa nembure nyingi yo ento gutwa asitwaroche nonye na mache au ichire paka ase abana bagosnyuno no tambuka akonyorana n'abantu nonye n'emifugo yonsi nigo yabeireke goturubanirwa nembure yu enyingo nakonyora emechande menge kolende musubati nabona Sadia era ekamobetereri ekagera kere emechande ya mubwatrente akamobetereri agatara amachime agaswimu paka akanyara gotambuka na goikasinya gitari asebono abetega koibura omwana yo omumura Muhammad nabo igo mwancho muri to moto ase page ya kane igobono emolekerete igoro iyo bosimeki ebwemete ase rituko rigoro ase bono ndoche ase page ego kwanarego yo mowaziri bobolendi bwemekitire kindiki ase bono alinge gosimeka emote ase county ya Garissa no alinge ase okotangania abantu be county eri kwanekinga emete yasimikirwe ase county yo nabo iko atogosika moto ase page ya gatano nigo boigo ego kwanera igoro yomete bado asebono ndo chinganere emolekerete omorai bwense ya Kenya nere Dr. William Ruto asebono alege gosimeka omote asensemo ya Q Wetland Makueni County asendo chebichaye bori erogeti byakegimanga niga abwate omote nabo igo asanyo simekire nabo igo agakwebicha bale namo konyoye Rigathi Gachagua amo no morugyo ye First Lady Rachel Ruto amo nabarai bande serikali umwancho muri gatogoska gochimotwe nabayigo asepeji ya gatano nalimoni gobone muri kirete ingaki moraibe kyamakya ODM Raila Odinga aboyigo araete obusimeki bwemeta se county ya Homa Bay aseboyigo atumegete chinga kecho okwene kinga nkora lyale bene ekyamakyaye ekya ODM asabanto gose ukimanyakania nabo igo asachageti omoroberio obwoko balikia abantu bali baganetie oso asikyamekyo kya ODM asensemo ya Super North ose Homa Bay asebo igo atarete gocha chinsamo chinde boyo kumanyakania ekyamekyo nabo igo kwene kinga abantu bonsi basoire asikyamekyo gose ko bali batukugania kweri kya ase kyamekyo asebengera musubati Gladys Wanga oyore mugavana we county ya Homa Bay amona baraibande ba kyamekyo kya ODM nabiga se page yo ya gatano nigo bigo ya gatano narimo mwanchu muri nigo bige murekete na kya serikali ya atagetri achisukuru elikoene kinga ngosimeka bale emete ngoikirani bale gosimeka kwemete chibilioni 15 chibono serikali ebwata magani yo goikirani goika omwako 2032 nigobono yarengire mono chiskuru elio koikirania amagani abo yo gosimeka emete asto chiskuru chinyinge bono chaitu emete chirachi gosimeka ochichasimegeta bugoro nabo igoni go chirachi kwaibwa emete na kwaene kinga ogosimeka ogwemete ingogendrete asenseto ya Kenya eli goikirania
amagani yo morai wense kosimeka emete ya chibilioni 15 wikiro mwaka 2032 yene miaka 10 gesaso bugambye miaka 10 yegocha asabono arachikwena kingemete yo yasimikirwe abiga sepeji ya gatano kabero mwanchu muri gani gobona ko kichibicha igoro yaba waziri asebono balenge chinsemo gosimeka emete asebono Ndochenga Lands and Public Works nere Housing and Urban Development waziri nere Alice Wahome igaya gitase county ya Sensemo ya Githiuru county ya Nyeri asebono aikirentase ogosimeka emete nabo igomo waziri o public service nere Moses Kuria niga asimigeto motaya ase prison ya Kisumu yani Kodiaga Sensemo county ya Kisumu nabo igontro chenga tarakanidi governor Muthomi Njuki nabo igona asimigete omote gosana raite abantu asensemeri ya chuka na igontoche inebagati abagwaziri bari abaikeranite chinsemo na kwene kinga ogosimekwa kwemete gwachakire bene asibano babwate target ya 15 billion ase myaka 10 eremotwe nabo igase page ya gatatu nigo imolekete igoro ye gose gazeti ya Nation ose Nation Family asibano babwate ntene Family Bank kwa ene kinga ababwatri gose babwatra ndine serikali osimeka emete asibigeta se ensemo ya ngonga asibono baenegeti ogosimeka kwemete yabo aororo asitoro abara igo sabateneri ebengi ya Family Bank nabo igo abara ikoro ase nation igere enyombe nene igo bono abara ibabo ndochinga mbaigeta se ensemo ya ngonga asibono babete bagosimeka emete yabo namancho mlitongo gocharalia goikase page ya 10 asibono emolekirete igoro iyo mosbati aninjeri asibono serikali egotebanga amasakarari ania abwate yoko ya amafuta yoni gare ayoborimo asibono Kenya Authority Managing Director nere William Ruto agotebanga ni gama sakarayo arayo bolimo agento serikali ya gikeire nabo inogotebanga nigo egochiko genderera kurigererie ase oboime amangana ya mafuta ayo abwatrente aninjeri omoswati oyo olokore biashara bya mafuta bona mafuta ayo aisaine chibesa chibilioni 15 nigo bono yetuwe na masakara ale fake amasakara yo omo director awatebanga nigo atari ayo boene usatari yakene egento kegenderete korigerirwa ase oboime pia sana mwanjo muri Ndizi TV sa daktari girase studio bondo jikoendera mange kero ndakwaniwe so mereka seti iliora nyore oenda zibeje komika sisi testanali orana kibonde kambero kyanyare ke wanjera aba cabinet secretary ko koringo liosikuike bosiwe bunge na kubori kwa maswali baraborigwe n'ababunge ekyama kya UDN gobono jikia kire abantu babere fine ya 500,000 legal affairs kupatikana na bairete kina bunamba chore tukoba nominated korende nigo babwetwe kini kesaba juwaga na chibese chinyinge mono mugavana we county ya Meru Susan Kika nigo bono ane atebirumna wikachkwene kuna enyagitari ese yenderete katinya gitari ya Nakuru wo Memorial Hospital na serikali n'abantu menyene wikachkwene kine sege yare ase county yo ya Nakuru umuraibu amabazimiro moja nikajagire kubekemiro biriyo kwenda kibina nkoni ntara magoro umuraibu enze Dr. William Ruto asogoswa asorogongo rwa Nyanza nyanyora ase beji ya 11 ekeromo deputy president ne Rigathi Gachagua agarego tumeka chinguru chae kwenda kibina nkokonyare county ya Meru hasuko babeka amo Mwanjumere na mange ale karondo jekyombigiriya capsha gikari kubori serikali kubwato kachibese bwango ya skuru ekare skuru taraiguru gachanwali nindo je nabono global fund nigo yanyorere chinguru naljo jikwene kwena ngoru bale chinet chinya ase ense yaito ya Kenya serikali nigo yabwato gire chi mobile 2500 mobile phones ojas health promoters as ense ya Kenya asoko genderia nimero bilio yabo boy gonikani wasomera somo gano yomo ebeje 15 onyoro murandio yomo oyore controversial pastor ekara okwano marietae eniga banta bangi bayoka bamo kumya aneno mbaso ya corona Reverend Johnston Bukaji kurwa senzemeri esunya judge era wate abuna abortion nabego korwa
metabarandi abange baokana abortion tekora rotana abortion abekorwo buna ke okonyo bugima bwa omusubati ayuna bokonso mase beje 15 mwanju mutiankolera bwa senzemo ya magaseti senzemo ya ya testana likiara daktari kila studio atogendererie muroberi bwo bochenu lidi kwamba katano ali kurwensemo ya Nairobi Kiambu emusurengi yathe na kurubonchari bumwanja no alime na Kodek Mageto aothe abana awezi panduka kuna sisi hadi tamati mbiabono mwanchumoria asensemo yoko ene kimina no ola munaintwe asemambi yabonia Bigo mwanchu berengo kolera ase egazeti ya ne Daily Nation asenchira yabwango mwanchu nendo chenga orachi wesomera mange kyagera biro bya tonyorire ni gondo chigazeti SPG ga emurikerete nga igoro yaba wakiri abo batekugania kugo chikoboria ebirogo ase kyombe osasensemeri ya justice ya judiciary asebono bago chikoboria ebirogo binene asabara aba wakiri bari abanene asenseto ya Kenya bakora na Law Society President Eric Theuri asebono bago chikoboria gusaba rokiria magani abo ochikoboria abo rai ase kyombekeri kya Judiciary Service Commission nabo igose page nige emulikete egati yaba bunge kurwa sensemo ya Western nigo bakoboria serikali na seki amafuta ari atogete sensemo ya tuse county ya Turkana atariko konyera aba Kenya ase chingaki aba Kenya bagana tegwetera amakongu sensemo ya uchumi nigaba bunga abo bono bakoboria serikali nkyama gutayu atari wotumekera erinda akonye aba Kenya Manchu barigana ngo bitorera ase ensemo ya ne ya magazeti tunyari gutambuka sensemeri ende nabo igo twesomi amangana yobo chenu tumanye igoro ya afe yeto ase tukoria rero ekyagere biro bya tunyorire ndo chinga Brighton tukanda sensemo yende mutuko toirana na daktari erianyare ko tosemia nabo igo tumanya mange igoro ya afe yeto bya sana manchu muri on this TV toska dorikangwe na bana daktari asenseme yobo chenu mumanyo nyancho na odane serikali yete gokonya mwananchi bi eye ne kuura mwananchi na wichoreria emebuko yabo tiga toremereri yaradana cha tufumilie serikali yarino goture nibo na wichore emebuko yabo serikali ningo anabara bali baroro nabo mamanyira tena wao wanacheza mifuko yao intutokomia mwachumure toska wanangosoatura sekengezekeri kia afya kiagera buna botambe tote abuna ekarubwate afya na lioro motenengu tadia karoro motenengu tabwati afya igo ukiwa na afya igo na lioro litachiri daktari Denisius ngosware as Joy Mayu kurwase nyagitari at Denisius Habo Clinic ngoswara se studio osapo center ngoswara se studio ende atoire asenseme yobo chentoska enerondi studio wansu ubomogusi Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yeito yonsi chinsemero ngebere naire bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abwonda isi reke nambeye asesemiao enoti sano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubekoro boti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime Toba isawe chanda asora nyore chikeki chiogo chengera emeyega yao enyorero bakole liboro buya aseduka ya Villa Valentino wogo koroseria chikeki chia kerengencho aseri goriri tariko goita ngorosi atore chikeki chimeyega au bunna chikeki chimeyega yenyangi engagement cakes anniversary cakes birthday cakes themed cakes corporate cakes egatiye chikeki chinde chinyinge ningore nyorere keki ngi yeyo kugania kwao asogo tutarira samaga chauru complex yeyo gotoka ime mo chobosongo asamange gosekobeke oda yao twakere simi ase namba enoti isano na ibere enoti ibere isano nemo isano na ibere eyemo isano nemo isato
gose 0702267163 boigo